Дьиэтэ кутуйах, чыычаах, күүстээх доҕордуу эбиттэр. Кутуйах биэрэккэ сытар, чыычаах кытахха олорор, күүстээх төрүтүн таһааран, кэпсэтэн элиттэ. Кинилэр кэпсэтэн бүттэхтэринэ, кутуйах биэрэк устун, чыычаах уу үрдүнэн, күстээх уу кытыытынан күүлэйдииллэр эбит. Арай биирдэ күүлэйдии сылдьан, сарчы буспут бөрөгү булбуттар. Күстэх хаһыыра түспүт. Улахан араара миэнэ, тугунан аһылык суох. Кыһыл аттарынан саба баттаабыт. Тоҕо ийэни буолуой улахан аҥаара миэнэ. Катардарга бөрөгүн саныыр буолар. Чычах бөрөгө ытыра-ытыра тардалабыт. Буттукаас мин аһалыкым. Кутуйах хотоонун дьикти саҕаһатабыт. Чычах талахка үрдээри тардылаабыт. Күстэх уу дикки саспытта кыайбатах. Кинилэр буолбут астарын саҥа тохсол былдьаспыттар. Ким да бөрүөктэн матын баҕарбатах. Ол былдьаһа сырыттахтарына ынах киирэн кэлбит. Ынах минньигэс бөрүөгү уһун хатыы тылынан эрийэ тардан сиэппит. Доҕордуулар ынах тылыттан сытыы түстэ хайаҕыттан кыммычча аһаран биэрбиттэр. Күөх чычах уонна күстэх бөрүөктэрэ аҕыйаан дэлби тылыспыттар.